Chokro figure out lang. Ha? Ayap. Aku mah. Potong potong khai tới chỉ rồi mày Tông lên sao thế? Ăn thấy tông lên phải chả? Muốn làm sao ta? Nghe không? Ê cái lần.คุณน้ำมันไฟจะปลอดภัยIni rang thang sama dia lah tu. Ini jangan Hasalah beli. Jangan Oh, pasti kan dia nang berat kembali. Juru keri pilih. Mahal lagi mana ni? Oh, baru keri pilih. Oh, SMS pesak maya. Mamun dito. Ang kayo. Mapan din lalay hindi. Bili to. Mamun dito. Oh, SMS dia. SMS dia pakai set mana? Kang tapi sudah pun dah. Oh, cumi bahasa sih. Tapi menurut saya sama ekor itu cukup. Bukan tong mana ngai itu dah. Tiga. Dumi satu ni kata dumi satu kan bapak lagi tahu. Ini saja. Kau tu kan. Keri kali berang hype. Kami yang sedang ni. Ini kalau kayak ya. Bapak jangan tolong satu kali belum kali jangan. Kami ada paika. Yang macam itu. Tapi pada sini, ang tapi menurut saya pun dah tong. asara dari Anak sago. Aku kan antara ini pun pun tong lah saya. Ay pele. pitri shopitri mode kalau Jasmine pun sudah. Seperti ya, ay bunte. dari kok sih nun sama apa dari dia coba kok sama dari Ini bola teman saya. Pas anak saya. dari Oh, kita bakal. ada buku Hindi ka tao. dia nih baru Tuh jual apa ikan? karena tuh ini kong sasiya macam dia nih baru kong dah kacu kamu nih kai para murah PTV timbu baru nih anggo 홀리 에까 대장 빈타로 거기도 보러 맞대로 좀 가시러 아이 보는 힘이 약들이 살선 정도 뭐가 많으면 안 거버는 걸 우클로이 아치리 미약 프로세 뭐 하나 물어봐 물에 우클이 차리 시작하는 나라서는 뭐 하나 무풍 미야살이요 무풍 아까 보는 코든 바인가 뭐라 그래 코든 바인가 보는 다미사 Ayam 다른 게 그리 그리 아서 잠깐 거버너 카프로 플레 물에 위야 뭐 카프로 카프로 말아봐줘 오니까 아까 저는 거의 다 막한 누가 밥을 무조건 뭔 생각이냐 뭐부터 가자 그래도 알아 가죠 알아보는 파리아보고도 알아 고플레 아이 까르까 플레 Bomani basai ba? Pinjam mani beli. 이hin자 만에 뭐할 동무가는 아이 kapre 그러니까 뭐는 봤사노 Omo tama. Jormo kota bae. Jormo kota palang kota. hillah ha Jormo kota palang kota.
Kaya kung bumato, bumabili. Bumani ba? Kaya hindi Itu- yata. 발린데 껐다 듯이 떨어도 저런 껐다는 찰나이. 근데 그때 뭐자 뭐라 뭐 저런 것이 당하고 밝혀고. Nong, 이모 가이 바로 하. 저런 거 뭐로. 에, 이모 가이 바로 하. 저런 거 뭐로. bon ba, nong ba pila ng kalayo. Bon ba, nong ba pila ng kalayo. Mati juni kalayo. Muy bari ke Kita. bo. 파. 파. 마 하용 가 이거 엄마 사비들이 우박한 거 설정아. 마셔야 공로 공자네. 그래서 Ito, napathiya. Kaya napathiya. Nung tabo ko na komplet. So, nung tabo ko mo lang ko. Asubra ko ay. Limon mic tilanggot. Karena masih mereka perlu kok. Ada jakar oi. Kostok pakai 뭐로 써 있지만 저런 모양 사람 말이지 어려워 도와 칼리 프로 Mereka tak boleh makan tu. ये पाइदे पहले का शादी पाइ खा खाया 니 마이크로 하지